Siempre me he imaginado al típico estadounidense como aquel ser generoso bendecido por su Dios. A imagen y semejanza de Jeremiah Johnson o del intrépido teniente aventurero de Bailando con Lobos. Mi primer atisbo de duda surgió cuando vi una película de ultrarrealidad extraterrestre donde un extraordinario afroamericano, Jeff Goldblum, la mosca, y un blanco borracho se las ingeniaban para salvar la Tierra de tamaña amenaza e incluir dentro del calendario una nueva festividad. A ver cómo te lo digo. Y es Veritas, que si tú fiesta, nosotros querer bailar. No sé por qué, no sé qué motivo o razón permanece para que no lo celebremos. Luego, más adelante, visioné una serie de documentales profanos sobre los soldaditos de Okinawa, sobre el mayor burdel en el sudeste asiático, o sobre los tejemanejes de la compañía en el Triángulo Dorado. Sí, la que tiene un hub aquí en el aeropuerto de Son San Juan. Parecía que me había tragado una pastillita roja, porque contemplaba todo el mundo que conocía desde la más cristalina claridad. Madre mía, qué salvajes, qué canallas, los policías al ritmo de Bad Boys y como ejemplo los prestamistas de canelita fina. Qué Belcebúes, qué satanasas al mismo color, verde, tufillo oloroso marrón. No me amedrenté, bajé por Elm Street, bordé la Misericordia y me planté ante nuestro obrador. Con un cirio pascual incluido, y lo acompañé con una brevísima oración. Oh Salvador, mi Salvador, que cumplan sus palabras, que construyan grande muralla y que no salgan. Bailaremos más adelante. Gracias.